Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj oczywiście będziemy kontynuować, nie obiecuję czy skończymy, ale będziemy kontynuować oczywiście Hogwarts Legacy. Witam wszystkich bardzo serdecznie, cześć, Szana Frechowska, hejka, japoński Tymek, cześć. Dobrze was widzieć, nie to. Już odpalamy, ja sobie tu zaleję herbatkę. Co tam, jak tam u was? Dużo zrobiłem w Hogwarts Legacy. W międzyczasie naprawdę się zastanawiam, żeby zrobić 100%. Co tu się coś stało? Patrzcie. Ale zobaczymy, jak to będzie. Wiecie, bo ja tu jeszcze... O, ja sobie tu jedzenie zrobiłem, sorry, ale... Miałem trochę rzeczy do roboty dzisiaj i nie zdążyłem zjeść. Więc chyba mi wybaczycie, że roznaroski rok zjem. Co tam, jak tam u was? Widziałem Fredka właśnie. Oglądałem, jak z Rewestem szpilaliście. Ale to czemu nie można tam 8/8 grać? Definas, jak ktoś ma PlayStation 4, to są wymogi gry czy PlayStation? Możesz mi powiedzieć przy okazji, tak z ciekawości. To już zrobiłem. A tutaj tak szafnąłem. Czemu mi się coś takiego... Tak. Też tak. Dobra, jedziemy. Dobra, to co, moi drodzy, najpierw się... Kurde, co to za ten? Pieruny jasne, siarczyste, łogniste. Dobra, jedziemy, nie ma co torbić, chcę skończyć tego. Ale najpierw w cieniu nadziei, bo chcemy się Avada Kedavra. Zależy od platformy, aha, po prostu, dobra, okej. Najpierw się Avady nauczymy. A potem pójdziemy z tym. Ja tu dużo rzeczy zrobiłem, znalazłem te wszystkie księżycowe pieruństwa. I teraz mam 3. poziom Alohomori. Jeszcze jakieś klucze trzeba zdobywać. Są jakieś, no ta gra jest naprawdę ogromna, trzeba powiedzieć. Ale nudna czasem jak flaki z olejem. Dobra. Przepraszam. Ale to może mi się wydawać, no. Ciekawe, czemu nie. Dlatego, bo PS4 by już nie dźwignęła tylu graczy naraz. 16. Question. A lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. Cześć! I don't have much time. Cześć Bartek. To leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Be in Solomon touch. can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian, I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. We just need to Poradzimy get back to the sobie, nie? catacomb and Poradzimy. work out how to make a dark sacrifice. I'll A, be wiecie co jest certain ciekawego? that Zaraz coś powiem. Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us.
Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse and fighting Siema, to against Wiro. dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Good luck with Ominous. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. Dobra, uczymy się Avada Kedavra. Wiesz co, tu Wiro, oglądasz Polska Albania, bo dzisiaj grają? Taka ciekawostka, pytanie. Druga rzecz, nie wrzucałem nic na YouTube'a dlatego, bo nie umiem wrzucić na YouTube'a. Coś mi się partoli z filmami i nie wiem czemu. Na tym, gdzie można na tym etapie nad weryfikację przechodzi, ale przed weryfikacją ten etap się zacina full i nie da się. I próbowałem jeden film, drugi film, nie dało rady. Jak obstawiasz, jaki będzie wynik tu, Wiro? Mało bym mi zapomniał. Widzisz, to ja ci przypomnę. No. Czekamy, aż będzie dzień i on do nas... I suspect you are the one who has been interfering with a rather personal matter. The Demiguise statues and the mums contained therein O! were as they were for good reason. You should not meddle in the personal affairs of others. Już wiem, czemu posążki są te, które trzeba było szukać do Alhamory. Meant to use his own stationery. He knows something about those Mm. Demiguise moons. Pomidor. Dobra, okej. Pozwól się zaskoczyć. No i dobrze. Pay him a visit. Kurde, no to co? Zrobimy Lord Rocka? Postawię szantażu, bo ta babka, co jest wróżbiarką, to jest matka od tej Nati. I ta Nati jest animagiem, się potrafi zmieniać chyba w jednorożca czy coś takiego. No i ona powiedziała, że ona się pokazuje w Hogsmeade właśnie za pomocą jednorożca, to są kłusownicy i boję się, że ona kojfnie. Jedna baba drugiej babie tutaj, taka jedna babka powiedziała klucze Dedala. No są takie szranki, i trzeba klucze właśnie te furgające chycić. I babka sobie wymyślała, że mam 16 takich kluczy znaleźć. Myślałem, że ją chyba tam bez okno wyciepnę, jak to usłyszał. To Zek zrobił, tylko trzeba gdzieś tam iść. Użyj muzycznej mapy, bez galerii skarb w życiu i człowiek z księżycami. Mam już Aluhomory wszystkie, tylko jeszcze brakuje mi trochę tych. Dobra, jedziemy lojalność tego, a potem pojedziemy do tą Avada Kedavra się nauczymy. Dyniogłowy, tak, dzisiaj zrobiłem dyniogłowego. Kurde, patrzcie jak go wywiało, nie? Dobrze, że ja tutaj pofurgałem. Chyba bliżej będzie stąd. No nie, może tak, ale będzie łatwiej się latało. Powiem wam, że ta gra jest fajna, odprężająca. Ale jeśli chodzi o charyzmę bohaterów, w zadaniach pobocznych, nudne jak flaki z olejem są. Serio, jak ja robię zadania poboczne, ale już mam w życiu, nie słucham co oni tam gadają. Tylko jadę tylko po prostu jadę, dobra, znajdź coś tam i tyle. Nie słucham jaka jest historia, w życiu to mam. A tu co jest? Starożytna magia. Nie, dobra, lecimy tam, bo nie zdążymy. To potem ogarnę.
O! Bym tu wylądował i by było... Dobra, trzeba będzie ich wszystkich pokonać. Fajny mantel. Mantel! Ja sobie pasuje do tej dyni, no. Dziękuję za fajny mantel. Tak się ludzie żegnają, fajny mantel. Mantel to jest płaszcz dla tych, co nie wiedzą, po śląsku. No, to jest najłatwiejsze. Musimy trochę podejść ich od tyłu. A jak tam wam dzień minął? Nie widzi czy nie? Nie widzimy. O, eliksir wigenowy, to się przyda. Tego trolla będzie trzeba wykonać. Ładna muzyczka, nie? Przy rozwalaniu troli. Dobra, ja się już nauczyłem walczyć w tej grze. Nie tak jak na początku. Dziękuję bardzo. A, bardzo dobrze, właśnie. A, i tu się poziomy skalują, czyli jak już mam 30, albo 32, to one i tak, bo tam rośnie ten, więc zawsze będzie ten sam level. Jak ja mam 30 tam pierwszy, to oni też mają gdzieś tak około 31. To nieważne, jak nie mogę, tutaj tak nie będzie tak, że zboostujesz fest, nie? Swoją postać, tylko... No. Tylko się będzie to skalowało. Tam jest jeszcze jakiś grzyb. A w miarę dobrze, 10 to jest fajny temat. Dali nową klasę dodali, tak? A kogo? Albo no jaką klasę? Hehehe. Ale dostał wiązankę. Blumów oczywiście. Mam wrażenie, że ten miesiąc jak mi tak z bicza strzelił, niedługo Wielkanoc. No. Wartko. Mnie też poszedł i naprawdę chciałem właśnie się coś ruszyć, ale nie mogę wrzucić żadnych tych filmów na YouTube i to mnie martwi. Mam tam już przygotowane część przygód Asha Kutchupa, no ale nic innego nie zrobię, bo nie mogę wrzucić nawet tych live'ów. Lodgok out here. Must be inside already. Dobra, wchodzimy. To się nie budę do ciała i nazwa mnie rozpierdziela trochę. Akrobata. Lodgok, where are you?
This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. This card ought to get me deeper into the mine. Do with a nice man. Who's that? Petrificus Totalis. Dobra, ja się z nimi tak konwencjonalnie nie będę prał, bo to nie ma sensu. Kasę wezmę. Dobry wieczór, cześć graba już, siemano. A, użyj, dobra. Kolejką jedziemy, jej! But I'm in the driver's seat this time. How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. Ja tym nie steruję, dojedzie samo. That has to be the end up ahead. W tym sensie, a murarz tynkarz też jest, no właśnie, no jak jest akrobata, to murarz tynkarz też musi być, słuchaj. To dodadzą w następnym patchu, słuchaj. Z połączenia tych trzech wychodzi budowlana Exodia. Fajnie by było, no. I wonder where these pipes go. Chyba jademy. Nie tak, już to wszystko sprzedałem, mam z 5 koła tutaj, nie? Bo tu jest tyle niepotrzebnych... Bo i tak samo już wygląd zmienić, więc bardzo jest tyle niepotrzebnych... Widzisz, no... Przedmiotów. Że wiecie, że ja już to mam... Petrificus Totalis. Ja już to torbia. Bo wiecie, tu nawet buildy, nie ma co buildów tutaj układać w tej grze. No mówię wam, no Wiedźmin, mimo że tyle lat wcześniej ta gra powstała, to jest 10 razy lepsza, nie? Kurde, triple zebrałem. Możesz tego akrobatę, tego support, czyli rozdaje buffy i małpki na budowie. Support, czyli... Dokładnie. Dostaje małpki na budowie. Ty będziesz żabkowy. Słuchaj, ty będziesz żabkowy teraz. Wiesz, i żabka będzie tym, nie? Tam, gdzie się małpki kupuje. To będzie ta baza. Tylko do 6 rano, czyli na samym początku gry, potem już zamykają. Turkusowe rękawiczki bez palców. Ja musiał z palcami. O, jakiś nikczemny wróg się pojawił. Incendiary. Nie wiem, czy mam iść na dół. A, pójdę na dół, trudno. Nie wiem, po jaką cholerę. O! Lordbig z jakimś bossem to będziemy walczyć. Ja już walczyłem z jakimiś bossami i ich pokonałem za jednym razem. A tu jeszcze mamy, kurde, jakieś trolla do tego. Kurde, to się będziemy nawalać te. No.
No radźcie tu, Wiru. Czy sobie zmieniłem smak yerby, bo już ten klasyczny, że mi się trochę obrzydł. No kurde, musiałeś tu iść, grzybie. Wonder how long I'm supposed to do this for. Wzmocniony troll. Ciekawe, jak ja go tak pokonam. No to coś jest. Ja ich tak dwóch pokonam. To idzie to ja? Dobrze, no niech idzie. Niech on tam idzie, dobrze, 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 dobrze. Bo wtedy tego będę mógł zaatakować. No i nikczemny wróg poszedł, haha. Dobra, jedziemy z nim. Nie tu unik, hehe. Nie ten guzik znowu. Kurde, nie ten knafel. Magiczny Ragdoll, dokładnie. Teraz i tym go skończymy. Nie, jeszcze nie. Czekaj, skończmy go jakimś tym, beczką. Ho, ho, ho! Widzieliście to? Nefel nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, dokładnie. Smarki trolla zabrałem, to jest coś, co ja chciałem zawsze zabrać. Ładnie dostał byczunią. Byczunia z niego. Ja jestem młodzieżowy. Świetnie, że tu przybyłem. Niezidentyfikowany przedmiot na szyję. Ciekawe, czy to będzie No nie, dobra, jedziemy dalej. Potem to sobie zidentyfikujemy. Co to jest? Pewnie na odwrót miałem tego chopa pokonać, potem tam iść, ale... No, prawie by spadł, patrzcie jak było blisko, było pół stopy. I to nie mówię o... stopach się mierzy co, w Brytanii czy gdzie? Czy w Ameryce, bo już zapomniałem. Nie ma? Stopach mierzysz fetysz. Jasny gwint. No, w sumie też tak można powiedzieć. Where does this one lead? Off the beaten path, I suspect.
These devices run on steam power. Incendio. Revelio. Steam Power. No na Steamie teraz wyprzedaże są dlatego. Hehe. Get to Ranrock Nie no, before Steam to jest para. does. Opak nie życie. Another drill is complete. The wizard O, to jest Ranrock. will crumble. Nie no, chory. I can end this right now. Jak oni mnie wszyscy zauważyli? Drill and stop Ranrock's loyalists. Teraz mi przyszło, że wrogowie będą trudniejsi do pokonania. Kurde mola, źle stanął. Kurde. Expelliarmus. Confringo. Dobra, weźmiemy. Wróciłem z torkiem, miałem telefon ludzi. Nie, co się stało? Expelliarmus. Bombarda. Flipendo. Flipendo. Compulsor. Confringo. Expelliarmus. Expelliarmus. Nie. Bombarda. Confringo. Kurde, myślałem, że teraz ten Ragnarok na wierchu, ale... Ale wszystkie kolumny by zniszczyć świder. No dobra. Nie wiem jak ja zniszczyłem to, ale... O, zaś skakać nie umie. Rycerz troll, dokładnie. Już żeśmy jednego pokonali, teraz był drugi. Ale ten nikczemny, mi się to podoba zawsze jak jest nikczemny wojownik. Find a way to stop that drill. I on od tego. I on tam kośnił od... Ja, jest to. Bombarda. A, jeszcze jedno, a i tutaj, dobra. Które można ubić z tego smarków? O! That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok, come to make amends, little brother. Co robimy? Stop this. What is this you've brought me? Zaraz opowiem ci graba już, czekaj.
Ta dynia tam świetnie pasuje. Leg na kaszę, dokładnie. It cannot be. All this time, you knew. You knew where it was. Don't! You're right. I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use A ten za tobą to co? The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us as they exploit us. On był gdzie indziej stał. Wishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragg. Zanim byłem chorym, to z którym na kaszę mają podobny smak, o kur... Wasted my time chasing a child. On jest brzydki. And my little brother knew where it was all along. But now I don't need you. I don't need any of you. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind. No! Avada Kedavra! No kurde, no nie trafił, co za grzyb! Wiedźmin 3, bank... Tak, czemu pan tu nie stał, dokładnie. No nie, no, znaczy szkoda tego hopa, ale jakoś tego jakoś pokazać nie będę. 87% szans miał. Krytycznie. Dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Ten też bez emocji, no fajnie. Powiem wam, Graphics.com, ewidentnie, dokładnie. Blasted place. A, ja tu wszedłem, dobra, to jedziemy tu. Pamiętam, że miałem zacieka problem z zażyciem antybiotyki, prawie żygałem jego widok. O, no. Ale antybiotyki to są ostateczność. To już mogę powiedzieć jako dietetyk, jeśli chodzi o jelita. Bo badania tym nie robię. I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is. Jej, mamy talent. Zaraz tak, pójdziemy spać. Nie, Mapa. Poczekamy, aż będzie aż będzie dzień. Anne's worried. O właśnie, She said Omnimus. Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. Idziemy się, wiecie. To come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. Zapałem Honduma i nazwę go Others conveyed my message. Impusio. Fajnie. Syrop to pół biły jeszcze. Jeden dobrym syropem to był Sanostol. Ale oczywiście dlatego, bo miał 300 kg cukru, nie? Ale ja chcę ta misja. To zaraz, czekaj, w cieniu reliktu. Avada Kedavra, idziemy się uczyć. Bo to jest nasz priorytet, był na początku, ale... No musieliśmy to chyba zrobić najpierw. To jest tu? Tak. To idziemy. Multisanoso, dobry dla dzieci, dokładnie. Gdzieś się pomyliło, zamiast powiedzieć Sanoso, to powiedziałem Salmonella, ale to tam Mysterious. drobne przejęzyczenie. What to do? Siema. Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay No here. skądś to robić? Wait, Anne, please. Przecież ona łazi w kółko. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous.
Make sure he's all right, will you? Drobne przezęczenie może zniszczyć 25% życia wszystkiego, dokładnie. I to jest, dokładnie. Oba na R. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous. Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Kurde, ale sam se poszedł. He won't listen to reason. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Jak jakaś opisała niego, że pomyliłeś He tym pismem. and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need Ale powiem wam, że jedyna ciekawa w ogóle, że tak powiem, no taka Sebastian must not be in his right mind. z ciekawszych tych postaci to jest właśnie ten Optimus Prime. Że on na początku był straszny, a jednak się okazał spoko ziomkiem. No naprawdę to jest fajnie, może nie ciekawie, ale na tle reszty postaci fajnie napisana postać. Reszta z miałka. Place worse. Let's find Sebastian quickly. Myśmy już tam byli, dobra, idziemy. Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead, in the great room. Dobra. Już podgryzać jedzenie, jest ktoś głodny? No nie, ja właśnie zjadłem, dziękuję. No to są chyba na odwrót jest, bo na początku się kul wydaje, a potem brudy. No! Znaczy to akurat, szczerze, to akurat było widać po nim. Po tym ślepym się nie spodziewałem tego. Po Sebastianie już bardziej, bo widać, że on był ślepy za swoją ideą i miał w życiu innych. A ten na początku był pulokiem, łopciulanym, ale się okazało, że on myśli. Bez to każdej Karynie. There weren't this many Inferi before. Kurde, nie to. No bo on se tam tam se dasz radę, ziomek. Ale dostał z kamola, jeszcze jednego. Tyk, double kamol.
Kurde. O nie, Optimusie. Zbieramy. Chyba wszyscy. I was so worried about Sebastian, I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. Potem piszecie... Inferi. Karena za 5 jak 10 lat się zamty, że czasami to do tragedii prowadzi. Tak, potem samotna kobieta ma... Pozna miłego pana. W skrócie każdy sobie rzepkę skrobie. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. No idzie ten. I on idzie teraz zostać 60. Idzie do Czarnego powiedzieć mu, słuchaj, pójdź tu. To ja zawsze przydam, co tu mówicie? Skoro każda sobie rzepkę skromie, nawet nie chce się dłużej dyskutować na te tematy, nie dziwię się, bez sens w grze Leviosa i Wingardium Leviosa. Znaczy, to miało sens? Szczerze, na początku. Chyba tylko od jednego questa, reszta macie rację. Nie, bo to jest do jakichś... Serio, te Wingardium Leviosa, tak Grichtish, to jest do tego jak się uczysz i chyba jakichś 2 questów pobocznych jeszcze w sumie. I tam trzeba było tego użyć, gdzie po prostu już używałeś tego wtedy, kiedy już nie wiedziałaś... wszystko inne żeś użyli, nie? Nie, tu nie. Tu byliśmy, dobra. I idziemy. Zaraz jest. How many Inferi are there? Dostanie. Kurde, jakie larmo, nie? Zaraz wracam, dobrze. O, bratuje się. No to gratuluję tym, jak trzymamy oczywiście wszyscy kciuki. Tak samo jak za Tuwiro, za zdanie prawa jazdy i za jazdy. Gdzie tu? Kurde, nie wiem, jak iść. A nawet pójdziemy na prawo. Jak to otworzę. To i kółko. Gdzie jest kółko? To i to, czyli trzeba będzie to i to. I tutaj będziemy mieli cyk. Wysoki cylinder. Tego pająka. Czyli trzeba będzie to i to, czyli te 2. Kółko i tu, czyli hop i hop.
Dobra. Takich to ja na obiad zjadam. Revelio. Inferiusa, no dobra, dojedziemy. The Inferi. They're everywhere. Imperius Totalis. Jaki prezes zamiast słowa w poniedziałek jeden na pierwszą sesję. O, no to potem możesz dać znać jak było. Oczywiście, jeśli chcesz. Revelio. Co tam wigna? O, elegancko. Zestaw leśny. Revelio. Dobra, tu już nic nie ma, więc proszę się na prawo. Tak, najważniejsze, tak. No to gratuluję, to bardzo dobrze. To się cieszę, naprawdę. Się cieszę. Kurde, nie wiem, kajście. Przodu. A, idziemy tu. Revelio. These Inferi seem far from controlled. Imperius Totalis. Accio. Repulsor. Flipendo. Już tu zabrałem wszystko, dobra. Dokładnie, dokładnie. Tak jak tu Wiro pisze. Accio. Protego. Accio. Eliksirki się przydadzą. Bombarda. Expelliarmus. Windbreaker. Revelio. Bombarda. O, czekajcie, mam gniazda pełne. Wydałem sprawki, nie przejmuj się potknięciami, egzaminem. Ja brałem do siebie dopiero za 4. razem zdałem. Osiągnąłem swój cel i teraz dobrze mi idzie. No i bardzo dobrze. Bo wszystko to zmniejszę to wek. Nie będę tego zbierał przecież. Dobra, tutaj co? No i wszyscy żeśmy sobie pożyczyli hobby na święta. My tu mamy tu. Dobra, bo będziemy zbierać wszystko i jedziemy. No i gitara. Dobra. Revelio.
Dobra, czyli żeśmy wszystko wyczyścili, Inferiusy zniszczone. No to idziemy prosto. Święto za tydzień i tak będzie wesoło. Zające co ma... Prosto z jaj. Wspaniała rymowanka. Chyba trzeba będzie... I need to find a way up that ledge. Aha, no schody się z tego... Wingardium Leviosa. Schody się z tego zrobią, tak? Accio. Wingardium Leviosa. No kurde. Wingardium Leviosa. A, chyba wiem, gdzie to trzeba dać. Co trzeba z tym zrobić. Trzeba je dać tam. Wingardium Leviosa. O, teraz dopiero, kurde. There's Sebastian. Gdzie jest Sebastian? Co on zaś robi? Isn't this incredible? Nie. Dobra, nie mogę. Sebastian. I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. Control. I had to fight the Inferi all the way. What have the two of you done? Accio Relic! The relic! Dobra, jedziemy z nimi. You'll pay for this! A. Nie, to trzeba będzie pokonać chyba. Kurde, ten wujek szalał, to ma trochę tam tego życia, ma trochę tego.
Arrest the momentum. Stupid one. Confringo. Stupid one. Expelliarmus. Bombarda. Incendio. Confringo. Confringo. Ale się ciężko walczy, jasny gwint. Stupid one. Now you've gone Expelliarmus. Confringo. Stupid one. Expelliarmus. Bombarda. Incendio. Confringo. Stupid one. Expelliarmus. Incendio. Confringo. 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 Bombarda. Mr. Salon. Stop. Incendio. Expelliarmus. O kurde, on się teleportuje. To za grzyb, ale się ciężko walczy. Confringo. Expelliarmus. Bombarda. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Bombarda. Kiedy spotkanie rocznicowe? Napisałem ci ostatnio. Stupid one. Expelliarmus. Confringo. Zaraz, muszę się skupić. Expelliarmus. Confringo. Venite. Expelliarmus. No kurde, nie umiem. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Expelliarmus. Confringo. Bombarda. Confringo. Confringo. No nie wiem, nie da się. Zaraz. Incendio. Bombarda. Incendio. Levio potato. Confringo. Sorry, it had to be done. Potato. Incendio. Confringo. Się... Ale się coś zacięło, czy ja jestem jakiś... Co? Confringo. Confringo. Potato. Now you've gone too far. Mam się bronić przed salą moją, dobra. Glacier. Confringo. Accio. Also. A, tak, kurde. She cannot be healed, Sebastian. You must stop. I won't let her suffer. Avada Kedavra!
Szczerze, to jest niby wzruszający moment. Że nie żyje, to czemu on rusza ustami, co jest? No to nie jest wzruszający moment, to idioci. No! You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? Termin, no kurde, teraz ci nie powiem. To ci napiszę, dobra? Tomek na Discordzie. I must A get priv. out of here. I can't let him leave. Oczy swoje nie wierzę. Zabił swojego wujka, Avada Kedavra. Anna zjawiła się chwilę później, pokonanie Ferusy, deportowała się ścianą z Salomona. Sebastian jest rozpaczony, muszę za nim iść. Kretyn. Sebastian, wait! No ale co on odwalił? Jaki to jest debil? Grubo było. Że to jest niby wzruszająca ta melodia. Ale nie, to jest głupie. On go... Tu nie było, nie wiem, ani przypadku. On powiedział, przestań, nie rób tego. On mówił, nie, nie rób tego i go nagle zabił. To jest... Związek przy... O, tu coś się leży. Związek przyczynowo-skutkowy jest do życi w ogóle tutaj. On nie miał... Nie ma aż takiego powodu, żeby rzucić awadą. Jakie to jest chore. To nie jest wzruszające, to jest głupie. To jest głupie. Brak motywu. No właśnie, znaczy niby był motyw, ale nie aż taki, żeby rozsądny człowiek nawet w takich emocjach, nawet taki ten rzucić awadą. Is it? Szczególnie, że go znał, nie? Co to odwaliło się w ogóle? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us. Not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. Co ty za pierdoły opowiadasz? How to cast it. You went too far, Sebastian. No. I can't think right now. I need to leave. Jesteś idiotą. I can't Co stay za here. pajac. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Ty nie byłeś sobą przez cały ten socjopata. Wygląda jakby to pisała jakaś osoba, co pierwszy raz scenariusz pisała. Ale serio! To jest bardzo źle, moim zdaniem oczywiście to jest bardzo źle napisane. No, zniszczył relikt. Ten chciał ją, znaczy on teleportował ten relikt, nie zniszczył tej księgi, jakby zniszczył tą księgę, to nie dałby nadziei jej, tak? Nie zniszczył tej księgi, nie zniszczył tego reliktu, był tam, żeby ich po prostu powstrzymać, a ten sam awadą rzucił. Jakie to jest głupie! Jakie to jest głupie! Jakie to jest durne! Patologia, ale to już naprawdę... Maybe he's stupid, no... Looks rather dark in there. Never stopped me before. Ja nie... Co? Nie, serio, napisane to chyba na kolanie, nie? Bardzo... Jak to źle jest zrobione. Poczekajmy na noc, już jestem, dobra. Szkoda, że bo Fredka, właśnie ominęło cię to, jak Sebastian kojfnął tego Salomona wujka. Tak naprawdę bez powodu, po prostu mu rzucił w niego awadą. Angole, ty nie ogarniesz, widać, co teraz mają, no.
który pisał student na pracę zaliczoną we filmówce. No bo kurde, to tam... Jasne. Ja tego nie, serio. Albo, no chyba, że jest coś, czego albo ja jestem za głupi, ja tego nie rozumiem, albo ja czegoś nie widziałem, albo rzeczywiście to jest debilne. Wonder if I'm safe to explore in there. Nie wiem, nie rozumiem tego. Po prostu może, ja po prostu może tego, moi drodzy, nie rozumiem. Dobra, idziemy do komnaty mapy. Wrócimy jeszcze do wątku Awady. A właśnie, czy ja umiem Awadę? Nie, jeszcze nie umiem. To jest Hogwartu mapa. Głupie. To jest. Ja z tego będę cheesebaga cały czas. Wiesz, że to, ale bez cheesebaga. Dlaczego będę się z tego śmiał? Bo ja się śmieję z absurdu, który przyszedł z tego. Nie, ty dobrze myślisz, to jest dupy. No. Ale mówię, no jakby zniszczył albo księgę, albo ten relik by go zniszczył, albo by rzucił on Awadą w tą Anę, to jeszcze to by było zrozumiałe. A ten... Nie, wziąłeś mi kocka! Głupie. I hope Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. Welker zrzucone, jak niesiesz delete. Chłop bez nadziei opiekował się baratońca, a baratanek zaślepiony swoją racją, zabił wujek wilksyty i owca cała. No w sumie można też tak na to tak spojrzeć. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. No nie mamy czasu, bo ja tu nie będę siedział i grał 300 lat. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Na serce Godryka. No dzisiaj będziemy tak mówić. Zamiast srać to grę, na serce Godryka. Bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. No to może Surely this te obrazy w końcu nam powiedzą. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isadora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. No. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. Dobra, będziemy chyba tu oceniać... Trial No, zaraz will powiem. involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact. O, z zwierzętami to ogarnąłem, bo tam dużo jednorożca nadchwyciłem. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? I suppose we should... Świetne, świetna napisana linijka. Stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isadora that you witnessed. Tak, bo co duma robi z człowiekiem. Nie, myślę, że to nie duma, tylko czysta głupota. Bo duma to jest najmniejszy problem chyba tego, co zrobił ten Seba. Naprawdę, to jest po prostu ślepota, pycha, ale i tak nawet, to on był naprawdę, on do tego momentu był ślepy i głuchy i tak dalej, ale robił wszystko według swojego celu. Ale jego cel i tak nie został zniszczony.
To pod koniec się... No nie ma, co się nie klei kupy. I teraz, sorry, ale teraz na przykład jak była ta linijka, ja teraz już z przyzwyczajenia wszystko będę, znaczy teraz postaram się nie kwestionować wszystkiego, co jest napisane, jak jest ta gra napisana, ale to jest... Powiem wam tak. Ta gra nie jest rewelacyjna. Będzie pod koniec ocena bardzo ciekawa w ogóle tej gry, ale jest fajna, relaksacyjna. Ona jest fajna w znajdowaniu znajdziek. Naprawdę jest bardzo fajną gierką. Jeśli chodzi o znajdowanie jakichś znajdziek i tak dalej, takich pierdół. Jest... Świat jest piękny, ale też przez rolling jest niesamowity. Muzyka też bardzo fajna. Ale no... Jak postacie są te poboczne, bardziej tak bezbarwne, że w ogóle omijam wszystkie dialogi. Chociaż ta babka była taka babka z quizem, była ciekawa. To było fajne. Tam na 55 osób jest ciekawych, nie? Znaczy na 10-1, nie? Jest jedna osoba ciekawa. Postać. Ale to, jak tak poważna rzecz została pokazana... Nie wiem, albo chcieli pokazać, jak właśnie... Jak z błahych powodów niby awadę można nie wolno stosować. Ale to jest głupie. Dobra, ale skończę się o tym rozwalić. Jedziemy. Jeśli będę dumny, nie widzi swojej głupoty, to Sebastian DBZ Vegeta Selsak. Ale Vegeta i tak działał rozsądnie. Znaczy, no w miarę. Bo on był zły do szpiku kości. Vegeta taki tam był. Może sobie robi brrr, no właśnie, nie? Vegeta tam po prostu taki był, bo mu nie potrzebny był napa i on myślał taktycznie, logicznie i tak dalej. On myślał, od tego zacznijmy. Kurde, Kaja... Będzie lecieć na mietle. Przecież ja tylko latam na mietle, bo mam jeszcze te inne pierdoły, co mogę latać, ale nie używam tego, bo to jest... To jest szybsze. This could prove dangerous if I'm not careful. Dobra, ale nie będę się czepiał teraz, wiecie, wszystkiego, co tutaj jest napisane i fabularnie, ale to naprawdę było fest odchylenie. Dobra, jedziemy z figiem. Pokażesz mi figę? Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for information. Revelio. This place could do with a bit of pruning. Let's look around. Is that a... It is. I believe I know what must be... Rozsądne byłoby dać celowi wchłonąć 18. Wiem jak to brzmi, ale jakiś czas temu znalazłem fanowską mangę, co by było, gdyby Gohan przegrał z celem. Teraźniejsza przyszłość manga miała tragedię, polecam czytać Dragon Ball New Hope. Oczywiście, że oglądałem, oczywiście, te fanowskie mangi też czytałem. To ja miało key influencer stereotypu samiec alfa. No. It looks like a grap horn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grap horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of grap horns lives nearby. They call him the... Tak, akurat to wiesz. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. Dobra. That's what must be done. I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. No. Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this. Sebastian Wielkomuły, drugi welmordeczko. Dobra, oni się tam nagadają. Znaczy, ogólnie, kurde, już teraz chcę oceniać dialogi i tak dalej, ale naprawdę to jest takie... Bo przez tą sytuację mam wątpliwości odnośnie sensu jakiejkolwiek tutaj gotki między tymi postaciami. Naprawdę zwątpiłem w logikę tej gry. Dziwne to jest.
Ale nie no, na razie jest to git, że muszę tam coś znaleźć i tak dalej, więc jedziemy dalej. No i ciekawe co z tym Sebastianem, kurde, ale się jeszcze nie odezwał. Nie no, ale będziemy dzisiaj kontynuować tego Sebastiana. Wiem, że jest dzisiaj mecz, ale i tak będę kontynuować to. This must be the place. Jak must be the place, kurde, przecież... I tych Ranrocka już nie znajdziemy. Very well, Lord of the Shore. Show yourself. Kurde, fajny, rzeczywiście. Teraz tak patrzę, fajny ten mantel. Masz rację, to Wiro. Bo pioruny jakie szpetne. Ale ta dynia jest świetna. No kurde, przecież zrobiłem unik. Dobra, on atakuje, ale nie zadaje dużych obrażeń. No nie zadaje dużych obrażeń. No tak, tak, walczę z nim. O kurde, nie wiedziałem, że coś takiego ten. A, chyba pierwsze wyzwanie w tej grze. Kurde, a nie, to jest głupie wyzwanie jednak. A, to paciulok. Ale to jest głupie. No, bo udało się. Odgumienie jak Ashu, bo chciał breedować
Przyklęknij, atakuj, przyklęknij. Bez Grabodora nawet. Co ty gadasz? Need your help, friend. Taki fajny zwierzaczek, Freddy, według na ciebie, jak grasz z 11 aktorów. Dziękuję bardzo. Nie wiesz, ja na ty... O, na tej na tym bydlęciu. O, padesz na tak szarżą. Slow down now. There we go. Go! I know a murder trial when I see one. Here we go. No need to race now, my friend. O, spotkał się z Sebastianem w krypcie, to zaraz. Poachers. Let's see how the Lord of the Shore feels about his neighborhood. Cześć, bo mi się coś tu popartoliło. Ja chcę misję. Teraz mi się od Sebastiana, no. Z2, kiziu misiu. You freed that horntail. I had money on it. Gringo! Faster! Slow down now. There we go. Tak, pokonamy jeszcze. They say you're wrong-footed someone. Where's that potato? Incendio! What a pathetic display. Też wycelować nim, kurde, ciężko. It's safe now. Misio, tak jest. No need to race now, my friend. Teraz sobie się można wodę nauczyć, ale to twój wybór. Slow down now. No ale to nie, to się musimy nauczyć, nie? A co to za różnica robi, czy się nauczymy, czy nie, Tymek? No need to race now, my friend. Slow down now. There we go. No need to race now, my friend. Bo jak chcę zrobić 100%, to się muszę nauczyć, nie? Podobne inne kwestie do tego vendingu, jeśli nie używasz zaklęć wybaczonych. No ale ja użyłem tam... No zobaczymy. Bo niby nie używałem... Nie no, użyłem. Like it or not. Perfect. Target practice. Expulso! Faster. What was that? How unfortunate for you. Time for you all to clear out. Would you be needing a hip? That goblin helm you pilfered. I want that back now. No to dialogi w końcówce... Że co mnie dialogi w końcówce obchodzą?
O, to fajnie. Kurde, 4 razy to nie. Co ty gadasz? No to nie, to ja zrobię 100%, ale na tej. Travel was before I invented Aha. No dobra, idziemy. Pojedziemy, to się nauczymy tej owady, no wiecie. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. Ciekawe jak z tobą było, jak żeś ten turban ubierał. Answer any questions you may have about the power he will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Dobra, jedziemy. Znowu te walki będą głupie, no dobra. Będę pulsa, bo to... Wszystkich wspomnień misio siebie. No dobra, to jedziemy. Witam serdecznie. Cześć, Janek, siemanko. A, pochwalę się, Janek, sorry, poaszę się. Wczoraj w CS-ie na uproszczonym daście miałem 41 fragów, pierwszą 40 zrobiłem i 12 śmierci, więc się bardzo cieszyłem. Więc rating ponad 3. Jeżeli nie umiem liczyć. Dobra, patrzymy co tu było. Isadora? Isadora? Isidora Traważy Bimber. Mr. Morganach, Będzie chyba jumpscare teraz, uwaga. Mr. Morgan? A jednak nie. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. Cześć Marcin, siemano. Kto cię w to rzucał, co? Ty. Tak, tak. Oczywiście, Janek jest świetnym iglem i supportem. No i na B nasz banan jest zawsze, oczywiście. I need you to return to your common room, all right? Koniec gry? No chyba nie jeszcze. Jeszcze Ranrocka musimy, ale to jest ostatnie wspomnienie. To już jest na Furano Fest. Take a breath.
Because of your arrogance, your obsession with secrets. He won't suffer any longer. Not my father, not my Tyle ślepa jak Sebek, nie? no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Dziękuję. Avada Kedavra! She's alive. Ciekawe, dlaczego on akurat tego zaklęcia użył, co? Nic nie sugeruje. Nic nie sugeruje. Ale się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Dlatego mi się pije sok z gumijak, dokładnie. Mianek, to ty też jesteś świetny oczywiście. Fred to jest papa Smurf, dokładnie. Tylko broda taka siwa jest, to by musiał mieć. Jaka królna pani na panią, to trzeba mieć wygląd i pieniądze, żeby obydwóch nie mam, hech. Nieprawda. To jest tylko skromność, słuchaj. Za krótka broda, dokładnie. Na panią, ja powiem tak, może ja powiem tylko swoje, że dla mnie na panią to jest osoba, która po prostu nie jest przede wszystkim starsza ode mnie, powiedzmy, jak dla mnie, i która naprawdę ma szacunek i autorytet. A czy ona wygląda, czy ma pieniądze, to jest jeden tam grzyb. To tylko szczegóły, dokładnie. Ty pierunie. Dobra, gadamy. The caverns below Hogwarts, where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also Idę grać w CESa, powodzenia. Również powodzenia, jednak, cześć. destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to Ja us. mówię, że godna To allow wiedzy. them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander... Kurde, myślałem, że będzie koniec. I'm not surprised, as I am sure he will tell you. This wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. Dobra, ale idziemy tą awadę I ogarnąć. shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. Ta dyniowa głowa to twój bohater. Tak, tak. Too late. If
Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Fajnie, bardzo mi się podoba, że trzymamy, o, 2 główne misje nam pozostały, więc chyba już szafniemy, co? Będzie trochę dłużej, wiem, że jest mecz, wiem, ale zrobimy. Ale jeszcze Awadę się nauczymy. Ale kurde, jakie są, nie wiem, bo strzałem Ragnaroka i Roguda. Zrobię jakiś taki ranking złoli w grach, niezbyt mądrych i naprawdę się zastanawiam, czy kto jest największym psychopatą. Czy większym psychopatą jest Emhyr, Radowid, a Izydora, czy jednak Sebastian? Możecie zagłosować. Dobra, idziemy do Sebastiana jeszcze. Ankietę. No, zrobię, ale tutaj bym musiał, wiecie, to bym musiał chwilę. No chyba, że zrobię, ale to bym musiał zrobić tak. To sekundka. To zrobię. Zrobić tak, sekundka, tak. Dobrze, to zrobimy ankietę, moi drodzy. Zrobię, bo to będzie beka. I znowu zapomniałem, gdzie to, nie, już pamiętam. Ankiet. Rodzaj ankiet. Gdzie kto? Rozpoczęła się ankieta, moi drodzy. Kto jest psychopata? No psychopata, sorry. Psychopata, sorry, literówka. Zapraszam do głosowania, a my jedziemy. Dokładnie. To jest ten strach na ruble. On w rublach, a nie w dolarach. To już jest źle ze mną. Zapraszam do udziału w ankiecie. Kto jest największym psychopatą według was w tej grze? Ja tam siebie dodałem, bo ja się z nimi zadaję, hehe. She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Co za kretyn? Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. Strach na ruble, dokładnie. Time to think, Sebastian. Jedne złotówki. Fredka zagłosowała na Freta i uciekła. Najlepiej. Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. No nie pewnie, tylko rzuciłeś się tak awadą. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean Jesteś idiotą. And I was only trying to help. I can't leave now. I need to Nie, weźcie mi tego hopa. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. Nie, wypad. To be with Anne. Nie. I don't know what to do, Sebastian. You don't know. You do know. Anne has no one. I regret everything I did. I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me. That everyone can forgive me. No matter what Jakaś happens paczka do from mnie here, wyruszy, nie wiem od kogo, I'm dobra. glad we met. Poor Sebastian.
Nie, nie jest biedny. Ominous? What a mess. Aha, w Furusie w końcu. Tobie to przyjeżdżasz do Widzy, czy Widz do ciebie? To się dogadujemy. I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Oczywiście, trzeba go I teraz tak, powinniśmy wydać Sebastiana, czy nie możemy wydać Sebastiana? No to spokojnie, Marcin, spokojnie, to się dogadamy, to nie mam problemu. Radowid, widzę, że na razie. A, punkty kanału, muszę wyłączyć punkty kanału. Kurka flak. Zaczekajcie, przepraszam. Nie wydawać, tak? Ten cały sobie to chyba w skrócie schizofrenii paranuje, albo co? No ja, no niestety, no. Czekaj. Dobra, zakończymy ankietę. Ankieta jest zakończona. Dobra, czyli Fred wygrał. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo, że wiedziałem, że wspierać. Fred wygrał w ankiecie. Dziękuję. Dobra, no to nie wydawać. No dobra, no. O jest. Kurde, molnie to. No dobra, no jak chcecie. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do No anything. skąd coś ty, ja bym... Heard that No dokładnie, ja... We also need to think about Anne. She's lost her health. Now she's lost her uncle. Do you really want to take No to jest takie... Tu nie ma dobrego wyboru. I understand what you're saying. Perhaps you're right. Nie. Ja bym tego hopa od razu zaklidował, bo on jest nieobliczalny. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. Awada albo 60, dokładnie. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. No dobra, no ja bym takich psychopatów nie dawał. Do kaftana i do... No i do... Fredka się tam nie partoli z takimi krótko. A ten co? Ty się sek, ja cię 60 byś ten. On tak brzmi. A to jest ten klucz. Revelio. Ja ci pokażę wam ten klucz. Can't thank you enough for sorting the bells out. You sound magnificent. O! Nosiciel. Działa do wora wód do jeziora. Nie, Tymek, czym jest 60? Donosiciel, tak. To jest ktoś, kto donosi na kogoś. Tutaj pogadamy z nią. Professor, your curiosity is understandable. Well, the unspeakables work in the Ministry's department of... Yes, Professor. You do seem to have come to... Znaczy szczerze myślałem, że mi da jakieś... This point. Yes? Wiem, nie chcę mi się tego czytać, bo to jest... Yes, Są niektóre dialogi tak zżyci. Czekaj, co ja mam teraz zrobić w ogóle misję? No ale ja nie Freddy, dokładnie. No przecież ja nie zakopowałem go. Co wy chcecie? Ja se tam mogę go dać. Dobra, czekajcie, to trzeba... Dobra, skończymy z tym Sebastianem. Skończymy i potem skończymy... No chcę chyba skończyć ten Hogwarts. Ja skipuję dialogi. A, tam. No bo to jest... To nie jest związane z tematem teraz. Chwilę później, Fred, co ja mam robić? No tak. Nie no, tutaj nie. No, tutaj
To jest jakieś tam partolenie o Chopinie. Kurde, ale ten Sebastian to... Teraz musisz iść... Co ty gadasz? Co ty gadasz? Ale żeś mnie teraz... Żeś mnie teraz wkopał, ten Tymek. Ale on ten Sebastian coś zrobi, czy co? Bo ja nie wiem. Znowu mam skakać między kolejną misją. W zakazanym lesie, klucze... No to dobra, to teraz pójdziemy po tą różdżkę. No chcę awady, no, ale głupie. No dobra, no. Skorośmy tak postanowili, to już zrobimy, no. Ale głupie. Znaczy, ja rozumiem, dziękuję, tak, ale nie znaczy, że mi się to musi podobać. O, tak powiem. Z 60 albo... Już wolę 60 już go dać. Żył. No, ale dobra, no. Mamy wadę. To jest głupie, że ja przez taką głupią grę mam rozterki moralne, nie? I hope he can help me craft the Keeper's wand. Siema. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenswood friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Tak go nie zabierz. disappeared with. I tak jak go nie zabierz, to do Azkabanu ucieknie zawsze z ryzyko, że ucieknie. A, no tak w sumie. Somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic. Said you need to have a special wand crafted. That you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Jakie materiały? How extraordinary. A, kto tak reaguje? I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Ale skończysz gadać? Tyle, niektóre dialogi w połowie mogłyby się skończyć. Te mało wsiki, nie? No może tam taboret zycnij się. Ale se lampę dał na twarz, nie? To jak ja mam teraz. Tak, chłop spawo... Patrz, nie, że on spawo bez rąk, to jeszcze bez tych... Bez maski. Ollivander jest spawaczem jednak. Te zbliżenia tam nie jest git. Ale popiera, że się to do pudełka wsadzi, jak zaraz to wyciągniesz. No nie, jednak mi dasz to z pudełkiem. No, z etui daje. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. To jest ten, co hemoroidy ma. Dokładnie, to jest ten nowe zwierzę w Hogwarcie. Wyłazi z życi. Hemoroidy. Miał hemoroidy sobie. A, no ale tak, to jest ten, co hemoroidy miał, tak. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. Ale mu powiedział. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there?
No powiedz Akio, Różdżka i Nara. Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual... Ja sam zaraz nie bawię, bo patrzę jak nasze... I have no idea. Patelnię zmarnować, co ty gadasz? That repository is my birthright. Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. Czemu tam nikogo nie ma? The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Słuchaj, na ciebie dynia celuje, słuchaj, to się hamuj tam. Co to się odwaliło? Będzie koniec, tylko będzie... Jak się... A właśnie mam pytanie, jak z tym Ranrockiem skończymy, to będę mógł sobie dodatkowo potem zrobić te, czy już nie? O! Another. Rookwoods don't go down easy. That's just the beginning. I'm not done with you. Bombarda. You will not survive this fight. Not this luck. I'll make you wish you were. I see you. You'll like me here. Let me have some. Would you like me to put you down? What are your thoughts on electricity? Standard like me. Let me have some. Quite conductive, aren't we? That's the best you can do. Expelliarmus. Let me have some. Ale dostał z kowadła. Barely felt anything at all. Give it back. Let me have some. What have you done? Have some of that. Expulso! Expelliarmus. Confringo. Bombarda. Potatoes. They will run like a... This has become personal. Confringo. Dobra, udało się. Co ty gadasz? Będę mógł, dzięki Tomek. A, sorry, bo ja tu mam walczyć. A, spację naciskałem, to go rozwaliłem.
Bombarda. Confringo. Protego. Come. You're embarrassing. Superboy. Now, Confringo. Become personal. No more happy days. Expelliarmus. Chyba oni się nie kończą. Mam wrażenie. To your knees. Confringo. Expelliarmus. Come on. You're afraid to fight back. You're gonna have to stop that. Accio. Protego. Confringo. Descendo. That was a mistake. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Bombarda. I want Sendo. Confringo. You can't hold out forever. Expelliarmus. Confringo. That's just the beginning. Stupid one. Chyba tego. Expelliarmus. Bombarda. Confringo. Stupid one. Get out of this alive. Confringo. Descendo. Chyba tego Rockwooda pokonałem w końcu. A dokładnie walczą porządnie, tylko tej bramki brakuje, okej. Szczerze, Rockwood był tak nieobecnym wilejnym tutaj. Ociupa go, rozwaliło go na luft. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an Alternati right away. For now, though, Ale tu I need to walczymy go chyba back to the kiedyś. map chamber and tell Fig what happened. Dobra. Alohomora. Po co ja tą Alohomorę teraz zrobiłem? Nie wiem po co, ale jedziemy. Dobra, będziemy kończyć. Kończymy już tą grę. Ona przeciągnę to, ale skończymy ją. Nie, my chcemy Awadę. Tak, co nie ma go, czy jak to, czy... Chce się Awady nauczyć, a ten się nie odzywa, ten Sebastian. Czekamy jeszcze jeden dzień, a jak nie, no to zrobimy tą główną. No
Dobra, to wracamy do komnaty mapy. No. Jest tu ktoś chce ze mną pogadać? Nie. Kurde, patrzcie, ile tu jest jeszcze ten. Patrz, jaka ta mapa jest ogromna. Ja i tak tu dużo rzeczy zrobiłem. To se potem zrobię, tak i tak dalej. Dobra. Jakiś bug. Jak jakiś bug? Weź mi tam nie, ty mnie tam nie strasz. Chyba, że sobie zapiszemy i... Nie, to wyjdziemy. Słuchajcie, to wyjdziemy z gry i wrócimy. Dobra, zobaczymy, czy to będzie działało. Zobaczymy, czy bug. Jak nie, no to skończymy po prostu tym, nie? Jakaś paczka. Już się odpala, moi drodzy. O, odpala się. Powiem wam, a właśnie, w Pokerogu zdobyłem Mewtwo i wiecie co jest śmieszne? Jestem na 190 poziomie z Arcticuno w końcu i mam Cynthię i nie umiem jej pokonać. Ale się nie poddaję. Taka ciekawostka. Kurde, że wszystko dobrze, tylko Cynthia mi wylazła, no. I mam, tam jest Arcticuno, Forfeiter i Chimchar. Jeszcze Forfeiter, o jest w końcu. O, trzeba zresetować. Jaka? No patrz, no. Która to jest misja? Bo to jest tak. Ostatni skarbiec to jest wróć do komnaty mapy, podstawy szantażu. To nie, bo to sobie skończę. Nie mam tych. Dobra, jedziemy z tym ostatnim, już się nie będę bawił. Który forfeiter, bo są 3. No, to dal, nie? Hello, Hamura. A, no bo jeszcze jest Crocodile. No dobra, no, to forfeiterem tym. Nie no, pierwotny forfeiter to jest oczywiście to daje. Patrzcie. Tak się chytała Pokemony. I wybieram cię. No, to żeś zaznał wolności. Dobra, jedziemy z tym, że się nie będę bawił, kurde. Pierdoły. Jedziemy. Ja chcę skończyć tego Hogwarts Legacy, żeby już ten był za tydzień, wiecie co. A za tydzień jest Wielki Czwartek, nie? To będzie live jeszcze. Właśnie będę... Yo, cześć Saviko! Fajnie, że jesteś. Ten... We wtorek opowiem, jaki jest plan na święta. Wielki Czwartek właśnie. Wielki Czwartek będzie.
Revelio. Dobra, czekajcie, bo tu jest ten... No, skacz tam. Dobra, to jeszcze odblokujemy. Musisz spację nacisnąć w odpowiednim momencie. Żetony domu. To takie pierdoła, ja wam nie będę tłumaczył, o co chodzi w tym, bo to... To spierdoła, więc... Kończymy główną fabułę. Jak będziecie chcieli zobaczyć, czy zrobię to 100%, to możecie dać znać. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivanders with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... Stałem na to, że musiałem się bronić. Zrobiłem He would taką... have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. Dobra, robimy ich to. The Keepers have been waiting. Ostatnia misja, jedziemy. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not. Kurde, jak na ścięcie stoi. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Ojeruna. Simply because you can eliminate darkness does not always mean. Ja, to jest jakieś fanzolenie o Chopinie. The most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Astonishing. That must be the way to the repository. Powiem wam. We can only... Dobra, ten tam coś tam fanzolił, jedziemy. Gdyby ta historia była chociaż trochę lepiej napisana, naprawdę... I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which... Czyżby endgame? Endgame, no. Ale to ja jakoś nie czuję, żeby to było, wiecie, to jest... Akurat wyleźli, nie? Let's go. If his loyalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. We must be getting closer. Renrock will be pleased with our progress.
Głupie są te. We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move. That's the message. One moment. Let's go. Siupaga, te. On ma jakąś amunicję. Tak, zrobię im. Kurde, zrobiłem unik. Chcę Roweliu zamiast tak. No zrobiłem unik. No nie działa ten knepel, no Robi wiedział. Nie wiem, co tu się dzieje. No kurde! Źle mi pokazało pieruństwo. Dobra, mogę się skupić na tym. Kurde, ale się obniżyłem. A dead end. Now what? Professor, that wall, that's the way forward. Very perceptive, my young friend. It worked. Let's go. Damy radę, damy radę. Ranrock must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos! Spróbujemy... More goblins up ahead. Spróbujemy na cichacza. I wouldn't give for a cup of mushroom tea. Genius totalis. Stop for a minute. Why? It's the student. Fools of a feather. No, ja się tam walczę, a my czekamy. Let's get this over with.
stupid one. Rather unwise. Ten zabójca lojalistów to są fajne grzyby, bo oni mają cały czas... Bombarda. Tam ktoś awadą tam rzucił, lol. Cześć Adik, cześć. Kończymy właśnie. We're getting closer, Professor. That way. Tak, już blisko na game'u. Tak, właśnie kończymy. Znaczy ja bym chciał, żeby to był koniec, ale to się kurde dłuży jak pierun. A, dobra, przyszli. O, jest nasz budowlaniec. Jest Auror nawet, Weasley. Dyrektora nie ma, ale to i... The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Ona zaraz przewidzi, co się stanie. Ona tam przyszła z kulą. They got this. Time to move. We're in the thick of it now. We'll certainly speak to who's in charge. The time couldn't be better, Professor Hackett. Thank you, Professor. Oż kurde zrobiłem to. No nie mogę, kurde mol. No nie. Możesz coś zapowiedzieć? Ja zapowiedź, dobra. Kurde, mało mi zostało tych. No nacisnąłem, jakie...
Jutro stream, no dobrze. Nie mam czasu na ankiety. No i mije tylko. Pięknie. Tak, jutro robię streama. Zaraz powiem ci jak. Tak, bo ja wiem, że w marcu są w piątkę, a nie w sobotę live'y. Dzisiaj Geralt, jutro Geralt. Tak. Nie, powiedziałem, że cały marzec mam zawalony. Przepraszam, ale tak było, że na cały marzec jest w piątki. Oprócz Wielkiego Piątku chyba, ale to jeszcze dam znać we wtorek, jak wygląda Wielki Tydzień. Przepraszam, Nick, znaczy też, no ale tak było od początku. To w sobotę 19. Dziękuję bardzo, Adik. Dziękuję ci bardzo. Ja w sobotę mam Geburtstag Mutter, wiecie, więc... Wielki Piątek to kwiecień. No to już co innego. Ale zobaczymy. Przecież on miał wiedzieć, kiedy użyć tej różdżki, a nie ten mu powie. Jak tam tu wirą mecz? Może spoilerować wynik, hehe. To był chyba jeden tydzień, co robię w sobotę, ale mogę się mylić. No, ale to nie, to był wyjątek, to był Geburtstag stream właśnie. Dobra, zaraz. Wreszcie fanką numer 1, tak, dziękuję bardzo. Tak jest. Bardzo mi miło. We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. Zaraz on wyskoczy, no. This is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created. Dziękuję bardzo. This is what Myślę... Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? I co robimy? Nie zamierzam go otwierać, zamierzam go otworzyć. Co robimy? Mam być obrońcami, czyli nie otwierać go, nie? Deficyt kukurydzi. Co robimy? Was machst du? Wir. Du. 1, okay. I plan to leave the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking.
What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her and the others sooner. Trusted them more. The keepers want Co ty to gadasz? be locked away forever. How long will you keep it? No na razie to trzeba ukryć. I plan to keep it secret for now. But in time, when I'm ready, I plan to tell those I trust everything and accept their help. I believe that is what Miriam would have wanted. We should trust in others. If anyone can rise to this challenge, my friend, Patrzę to San Marino. Nie, właśnie nie. Ale blisko, Albania. Ale oni co stoją i gadają. Zamiast to wziąć i zawrzeć. Of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Ale mu rzucił. Jaki on jest żadny. No wiadomo, boss musiał urosnąć. Smokiem! Szpedny jakby wylał z innej strony haźla. Misiu. Pokonaj Ranrocka. Ścieżkę wyciągniemy. It's feeding off the power from the repository. Effects on the dragon. No, bez tego. Trzeba będzie to chyba odbijać. Those traces of magic are somehow protecting the dragon. I need to break its connection to those traces of magic. Co ja mam zrobić, bo ja nie czytam. Nie czytam, co on to robi. I need to break its connection to those traces of magic. W ogóle... O kurde, ale czekaj. Break its connection to those traces of magic. Dobra, zaraz kończę, ale jak? No bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Porzuć misję, spróbuj. Kurde, nie wiem, co mam zrobić tutaj. Bo nie mogę rzucać czarów. Mogę tylko to odbijać. Mam jedno tą, więc... It's feeding off the power from the repository. Your beautiful magic is no match for mine, child.
My spells are having no effect on the dragon. Supervise. Tu się coś tworzy. Those traces of magic are somehow protecting the dragon. I need to break its connection to those traces of magic. A, dobra. This is the trick. I have you now, Ranrock. Dobra, coś już kumam. You protected yourself again. Not for long. Expelliarmus, Bombarda. Stupefy, Expelliarmus, Confringo, Descender. Glacius, Potato. Arrest the momentum. Nie wiem, masę Zorro dziś. Papieska, dobra. Co ty gadasz? You can't stop me. Two sources of power. Expelliarmus, Bombarda. Potato, Stupefy. Confringo. Confringo. Aj, kończyłem. O, z jednym tym będzie ciężko, ale... No musimy to dzisiaj skończyć, sorry, będzie duży trochę. Can't stop me.
to you. Convulso. Confringo. Expelliarmus. Descendo. Flipendo. Confringo. Rebellion. A, kopnął mi. Nasi powinni założyć PZPN, czy Związek Bicia na Umór, dokładnie. No, bez tych. Bez eliksirów, Fred. Po co ja sobie mam ułatwiać, nie? Grę. No nie zdążę. Kurde, na Z to można odbić, zauważyłem. Chyba na Z, te co leci, mogę Z nacisnąć, wtedy mogę to kontrować. Ciężko, ciężko, ciężko. Bo ja to muszę bezbłędnie zagrać. No nie, tego nie można było odbić. Jaki nie fart! Dobra, powiedzcie mi, czy jedziemy z tym do końca, czy ustawiamy to na jutro na początek? Jak chcecie, moi drodzy? Jutro i mućka. A, próbujemy jeszcze raz.
Za klub dzisiaj. No postaram się. O, dwalił coś. Kurde, bo to ciężko. Jutro piątek, to wziąłem spokojną głowę. Znaczy ja będę miał spokojną głowę. Dobra, ostatni raz spróbuję, jak nie, to jutro zakończymy, dobra? Nie, że gram na klawiaturze, to bez tych, bez wspomagaczy, więc... Don't like that very much, do you? No zhejtował mnie trochę ja. No. A, to mnie jeszcze atakuje, dobra. No dobra. Mieszkanie jest wspomagaczem. No właśnie jest ciężej. Dobra, słuchajcie, na to dzisiaj byłoby tyle. Przepraszam, że nie skończyłem tego. Skończymy to następnym razem i potem pójdziemy na wieśka. No już jest późno, już jest długo, live jest od 19, już ponad będzie chyba już tak 4 godziny, więc na tym zakończymy na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie za gierkę, za to, żeście byli. Trzymajcie się do następnego, pa. I jutro 19. Zapraszam.